Oke, jadi buat kalian yang pengen tahu caranya nyuri misi rahasia atau cari truk dari server lain, kayak gini caranya ya. Jadi kalian ke markas, oke? Kalian klik tombol ini, lihat zona truk kan? Nah, jangan lupa yang atas ini dicentang ya. Jadi nanti truk yang ada di sini dari server lain semua. Kalau mau tahu mereka dari server mana, klik satu. Nah, kelihatan kan ada 1343. Oh, berarti dari server 1343. Yang ini dari 1339. Ini dari 1341. Ye, 1341. Kita ambil ya. Klik plunder. Alright. Kita ke 1341. Ini dia. Kalau sudah, cari truk yang kalian pengen, misalnya gini. Nah, lihat dulu level hero-nya kalian kuat nggak. Kalau nggak kuat, skip aja. Cari yang lain. Nah, coba yang ini. Masih tinggi ternyata. Skip, cari yang lain. Caranya di zoom out seperti ini. Nah, nanti kelihatan ada truk warna-warni dan ada juga secret mission. Taunya secret mission kayak gimana? Nah, ini ada nih. Nah, kelihatan kan kalau diklik warna hijau, ini rewards-nya, ini tombol nyuri secret mission-nya. Oke, kita coba lagi. Nah, ada lagi nih level 3 warna hijau. Oke, kalau diklik ini hadiahnya kayak gini ya. Kurang bagus, cari lagi. Nah, kita zoom out segini aja biar kelihatan. Kita jalan-jalan lagi. Ada truk kuning, kita lihat dulu. Sudah kebakar, ada 2 apinya, berarti udah nggak bisa dipelontar lagi. Cari yang lain. Ini juga sama. Oke, cari yang lain aja ya. Mari kita jalan-jalan. Nah, ini ada lagi 2. Ini sudah kebakar, lihat dulu. Masih ada, masih bisa dicuri. Jadi ini baru 1 kali dicuri. Kalian masih bisa nyuri 1 kali lagi ya. Tinggal klik yang ini, terus nanti kalian bisa langsung battle. Karena aku udah kenyang hari ini, jadi aku nggak akan nyuri yang ini ya. Tapi aku mau bagi ini ke teman-teman Zeta. Jadi klik tombol yang share ini, klik Zeta Black Zero, share, nanti dia akan keluar di chat aliansi kita. Gitu ya. Yuk kita coba cari lagi. Sekarang kita mau cari secret mission yang kuning, ada nggak ya? Nah, ini ada lagi nih level 3 tapi hijau. Kita lihat apa hadiahnya. Ya lumayan. Kita share aja ke member yang lain ya. Share. Alright. Lagi, yuk zoom out sedikit aja sampai kelihatan seperti ini ya. Karena kalau kebanyakan zoom outnya nanti secret mission nggak kelihatan. Oke. Nah, segini aja. Ada truk kuning, kita lihat dulu. Punya opa, udah kebakar nggak jadi. Biasanya mereka levelnya tinggi-tinggi. Anyway, ayo kita cari lagi. Ada 1. Enggak, buka tuh belum kuat. Kita cari yang lain. Nah, ada lagi nih. Punya Fox. Level 100, skip. Cari yang lain. Ini banana. Kuat sih, tapi dia udah dipelontar 2 kali, jadi kita nggak bisa ngambil lagi. Kasihan ya. Yuk, ganti yang lain. Zoom out sedikit. Kita cari lagi. Sudah gosong, nggak bisa. Cari lagi yang lain. Coba yang ini. Salah. Aku nggak mau, nggak jadi. Itu tadi kalau nggak sengaja mau klik teleport. I don't want to teleport to that war zone, so I will return. Anyway, sorry, klik. Salah. Alright, kita pergi jalan-jalan lagi. Kita cari 1341. Kenapa? Karena minggu ini kita akan melawan mereka di seperang kapital. Jadi mari kita curi sebanyak-banyaknya dari rumah mereka ya. Ini masih bersih nih. Cakep. Coba lihat. Penjaganya cuma 2. Levelnya segitu. Ini hadiahnya juga cakep-cakep. Mari kita ambil. Ya, let's start the battle. Kalau aku gak sabar sih, jadi langsung skip. Langsung dapat. Ini dia hadiahnya. Nice. Kalau
udah return. Kalau mau share ke teman-temannya boleh klik seperti ini kayak tadi, tapi aku nggak usah, kasihan udah dicuri sekali. Cari yang lain ya. Oke, coba ini sudah kebakar, masih ada nggak ya? Ya masih bisa sebenarnya, aku share ke teman-teman di situ aja deh. There we go, selamat makan. Mau cari misi rahasia lagi ya? Coba ini ada tapi hijau, apa hadiahnya nih? Nggak bagus, yang lain aja. Oke, cari lagi yang kuning. Biasanya hadiahnya cakep-cakep. Kalau level 3, 4 itu ya lumayan lah, cukup kenyang kalau buat modal membangun markas kita. 100 nggak jadi. Udah, cari yang lain deh. Oke, mana ya secret misinya, udah pada diambil kali jam segini. Kalau nggak ada ya, ya. Kalau gitu Miss Crunchy pulang dulu, kembali ke rumah, klik ke sini, sudah ketemu rumahnya. Gitu aja ya, bye bye.